ine ndi Mutoro Mr. Game Changer. Chimodzi chimene pamoyo wanga sindidzalola ndi kukuona anthu ononga dziko lino akuchitabe zinthu zofuna kuononga dziko lino nkumayembekedzera kuti ife titha kukhala chete. Zimenezo ine ngati Mutoro sindidzavomera. Ndidzalolerabe kukhala pa mavuto opangidwa chipongwe, koma dziko la Malawi likuyenera lizidziwa chilungamo chenicheni. Lero ndafuna ndichenjeze kotheratu anzathu a Malawi Congress Party, komanso uthenga wina upite kwa Amukhito komanso achisale. Anthu amenewa awiriwa ndi amene agwira security ya dziko lino, chifukwa President Professor Arthur Peter Mutharika anawakhulupirira ndi kuwapasa maudindo monga nduna zoyang'ana chitetezo mdziko lino. So uthenga wanga upita ku nduna umenewu komanso upita ku Malawi Congress Party. Ndikupemphera Malawi kuti mumvesese bwinobwino, chifukwa audio yanga ya lero sitenga nthawi yayitali. Chinthu choyambirira ndiwauze IMCP pamodzi ndi Mayi Jesse Kabwira kuti zikomo kwambiri, chifukwa Mayi Jesse Kabwira mumkumano umene mwapanga ndi chipani chanu, akuluakulu ena a media ndi ena otero, wasonyeza kapena kuti waulula kunena kuti kuyambira president wanu Lazarus Chakwera ndi wakuba, andi inu ngati mneneri mwachenjeza ana anu, masapota anu, ngakhale media yanu, kuti ngakhale azisogoleri anu, akuluakulu anu amabazi mabiliyoni, iwowo asalowerere, koma kuti awaphimbebe, awakutebe, kunena kuti chifukwa choti ndi mabwana awo, ngakhale sanadye nawo zokubazo, komabe asafike poyalusa chipani chanu cha Malawi Congress Party. Nimafuna Amukhito komanso achisale muyambire pamenepa. Jesse Kabwirayi ali ndi information, Jesse Kabwirayi waulula, Jesse Kabwirayi wanena kuliudza dziko kuti ndizoona, tikupepeseni kuti timati tikaba timadya tokha timakukumbukirani. Ife pamene tinali pa matovitovi ndikumadya, iniyo timakudyesani ziteze, koma chifukwa choti tayamba kumbwandiridwa, tayamba kugwidwa, musatitaye, musatinyoze, inu bendi ana a Malawi Congress Party. Nimafuna ntero kunena kuti uthenga umenewu uli clear, sizifunika sokuti Amukhito kapena achisale muvutike, fa mboni yoyambirira imene ili ndi full information ya zindalama zochuluka za Malawi zimene zinabedwa ndi Malawi Congress Party, Jesse Kabwira kujidziwa. So tawamugandirani a Jesse Kabwirawa andi akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party amene Jesse Kabwira akunena kunena kuti no iyayi musawaponye miyala china Richard Chimwendo ndizoona anadya. Inenso pena ndumachita kudabwa kuti kodi mabiliyoni amene sama kugayiraniwa iwo wazona amadyadi, koma chifukwa choti ndi akuluakulu anu ndi makolo anu, musatalikirane nawo, muwakutebe, mwatetezebe. So nimafuna ndiliudze dziko la Malawi zinthu ziwiri kapena zitatu, kunena kuti ife ngati a Malawi sitiliso ndi nthawi yonena kuti anthu ngati amene wakamangidwa azibwera nkumadyanso nsima yawo pakomo pawo nkumatukwana. Munthu amene waba zindalama zambirimbiri za Malawi akuyenereka kumangidwa, kuimbidwa mulandu mofulumira, mulandu ugamulidwe, munthu yakaseve zindalama zimene anaba kana zitsunga kuti
kana gula zimanyumba zimaloji kana panga chani zitengedwe zigulisidwe kapena ziperekedwe kuboma, boma ligwirise ntchito kuti Malawi apitilire kupindula ndi misonkho yake. Nde mundimvetsetse amalawi anzanga, dziko la Malawi taenda dzaka dzambiri zomalekerera zigawenga za ndale zikaba nkumakhala ndi mtima onena kuti ndimadziwana ndi akuti kuboma la winali, ndimadziwana ndi akuti kuboma likulamulali. Ndimafuna nditero kuti mchitidwe ngati uwu sunga tukule dziko la Malawi. So let me advise ino anthu amene muli ku polisi. I know ku polisi kukuli ena na Malawi Congress Party amene amafunisisa kuti mabwana awo asamaona kumangidwa ngakhale zili zigawenga zakuba. Ku judiciary kuli anthu amene pofika tsiku la lero ndi amene akuononga dziko lino la Malawi. Ndimati ntero kunena kuti ife ngati nzika za dziko tupempha President Professor Arthur Peter Mutharika amene amalawi tinamsankha, amene amalawi tikumukonda, amene amalawi tidzamukonda, amene akulitsintha dziko lino modabwitsa kunena kuti maso ache iyeyo ngati loya wankulu odziwa za malamulo pa dziko lapansi pano, amene anatenga loya amene amadziwa bwino za malamulo kukhala vice wache kunena kuti no muyang'ane kwambiri judiciary. Ngati judiciary tisekerere, ngati tisiye chonchi, dziko la Malawi lipitilira kuonongeka. Ziganizo zimene zikuchokera ku judiciary ndakhala ndikunena mobwereza kuti si ziganizo zokomera nzika za dziko lino, ndi zigamulo zofuna kuti zipindule zimabiliyoni. Mwachisanzo Malawi wanzeru, Malawi woganiza, Malawi wa umuntu, Malawi wopuma omaziwa kuti ine nthaka yanga ndiye dziko lino, ana anga ali kuno, abalanga ali kuno, nabadwira kuno. Sanga gamule kuti boma lache limene likuvutika kuti no itese njala, imene kuvutika kuti no mafuta samasowe mankhwala mzipatala, abalacha yeyo viviviyo akadwala dzipeza mankhwala mzipatala. Nkukanena kuti aiboma limene lili ndi budget yosadusa ngakhale 13 million, amene 13 trillion. Nkunena kuti yayi boma limene lichose ndalama zokwana 7 trillion kukampasa munthu wakunja, kukampasa mbwenye amene nsoku noko anabwera nkujatsaka situzo utino madongosolo ati anaenda motani, zinakhala motani. Munthu otchedwa wenzeru mdzika ya dziko lino ndikukatenga mpeni nkulibaya boma lake lomwe. Munthu yakulandira ndalama kuchokera ku boma, akuyendera chigalimoto kuchokera ku boma, akulandira allowance kuchokera ku boma, akugona nyumba ya boma, akudyesedwa china chilichonse ndi boma, ndikukagamula kunena kuti boma litenga ndalama limpase munthu obwera foreigner vivivi gulu kunyinda Malawi opusha kwambiri. So lero ndimafuna ntero nkhani yokudzana ndi uchitsiru ngati umenewu ife Malawi tipita pansewu posachedwapa. Ndipo ndipemphe kunena kuti no Minister of Justice amene mumayang'ana za malamulo mukhale pansi ndi a president, mukhale pansi ndi akuluakulu onse oyenera, muunikire bwino judiciary yathu. Sili bwino judiciary yathu ndija imenenso inaononga dziko pa 2020 kutonongesa zimabiliyoni kulanda boma. Judiciary yache ndiyomwe imene ikupitilira kulimbana ndi ulamuliro wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Listen to me, amalawi anzanga, ifeyo misonkho yathu siyo mango pereka kwa munthu, misonkho yathu siyo mango gawo. Ndiyankhule chonchi kuti no ife ndifunanso kunena kuti dziko lino anthu oyenera atipangire interpret, atitanthaujire kuti kodi malamulo amanena kuti jaji sajajidwa. Ndibwereje, malamulo akunena kuti jaji akamapanga zopusha ajinguyang'anidwa. Facho kuti ndi wa Supreme Court, facho kuti ndi wa High Court,
facho tino iyeyo basi ama weruza milandu sala kwa iyeyo sindi kujiwa koma nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no ngati malamulo athu sakumuyang'ana jaji kapena ngati amampeperera jaji kumamuona ngati ndikangero, this time around ife ngati nzika za dziko tijuka kulimbana ndi dera limene, because ife tudziwa bwino kuti boma limayendesedwa ndi nthambi zitatu, 3 arms imene imapanga government: judiciary, executive and parliamentary. So judiciary hii ndi imene imazitenga ngati madolo, imene imazitenga ngati sangayimbidwe milandu, imene imazitenga ngati sangapangiridwe mademo, imene imazitenga ngati kuti akayankhula ndi mulungu. Nimafuna ndikukumbuseni judiciary kuti no, pali wina wankulu, jaji wa majaji ndiye Yehova. Mutaoneka nzeru, mutaoneka ochenjera, mutaoneka kuti no yayi inuyo mukudya zimabilioni zimene mwenyewe wakulonjezani, mukapereka judgment yanu in this way, ineyo I'll do this way. Mukapanga izi, ineyo I'll give you mabilioni otere. Koma nimafuna ndikuuze, there is judge more than you. God in heaven. Ndi judge oposa majaji onse. Mutamadzimva ngati inu mwaphunzira kwambiri, but there is God above everyone. Nimafuna ndiyankhula kuti pamwamba pa china chilichonse lamulo lidzigwira ntchito kuyambira kwa jaji yemweyo ndi wina aliyense amene amazimva kuti ali pa high rank position. Nimafuna ntero kunena kuti dziko la Malawi sitivomereza zopusa. Ndalama imene atchula majaji sibwezedwa. Ife tatopa ndi misonkho yathu kumapita m'matumba mwa wanthu osayenera. Zopweteka kwambiri kuti majaji osaganiza, majaji osalingalira bwino, ndikumanena kuti ndalama za Malawi za misonkhozi malo moti zigule mafuta, malo moti zipite no kumakathandiza ma constituency monga mene wapangira APM zinthu zake, Amalawi asasowe madzi, Amalawi asasowe maskulu, Amalawi azikhala malo abwino, Amalawi asafenso ndi njala, dziko la Malawi litukuka, Amalawi asayende m'misewu ya matope. Someone come bam manena kuti yayi tengani ndalama zimenezo mumpase mwenye wa maiko wa ku India. Ndimafuna ntero kunena kuti ine ngati game changer sindimayankhula mobisa. Ife dziko linolo ndi lathu, andi dziko lino ndilosauka, dziko linolo ndilosauka. Wina sangangobwera tikudziwa ife na iya majaji mwakulu you can come and arrest me, but ifeyo misonkho yathu tatopa ndi kumadyedwa ndi anthu fayoti anthu agula majaji. Takhala tikunena mbuya monse kuti majaji athu inuyo mukupanga selective justice, and selective justice imabwera chifukwa chona kuti someone wakupasani kena kake kayekothwa kuti mudye. So this time around ifeyo sitikudabwa kunena kuti no chigamulo chanu chikubwera mofuna kuphinja nzika za dziko. Kunena kwina mukakhala kumbaliko timumvese kuwawa Profesa Atapita Mutharika ndi boma lake, tiwamvese madzi anthu amene wa DPP because you ndino anthu a MCP tikudziwa bwino. Ndipo mwakhala mukukumana m'miserimu, mwakhala mukupita apo ndi pacha nkumakambirana izi pangani chonchi, izi pangani chonchi, nkutekaso mwina zindalama zina zitumizidwa ku MCP komweko. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, dziko la Malawi, Your Excellency Profesa Atapita Mutharika ndi nduna zanu, ife ngati nzika za dziko sitivomera kuti ndalama zathu zochuluka ngati zimenezi malo moti zipite ma 5 billion aja kuma constituency, malo mokuti no zikonzere misewu, tikagule mankhwala, mafuta asasowe mdziko lino, zikapasidwe foreigner wobwera kunena kuti no chifukwa ndi wagula anthu ena odzikonda okhosa konda dziko lawo. Ife ngati nzika za Malawi sitilola. Nimalize ndi mawawa, as I said, kuti sindifuna kutengerani kutali. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti anzanga nonse a Democratic Progressive Party mawu amene wanena Jesu Kabwira mwagwire kwambiri. Onena kuti no, akulu wa amadya zimabilioni amaba, amadya okha
koma pano pamene akumangidwa pa ngakhale sama kugairani koma pitani mwakute. Ine chenjezo langa ndionena kuti no, lilipo mawa limene likabwera limafuna anyamata, limafuna makadeti, limafuna awa amene tikuacha mayuth amene akuchondereredwa lerowa kuti azikawateteza, azikawaperekera m'mapolisimu. Nimafuna ntero kuti pamene tikunka chisogolo kulamulira dziko lino mpaka na 2080 tiendere limodzi chifukwa cha mawa sichimadziwika. Tichitire chinthu limodzi, tikondane. Ndipemphe akuluakulu ena kutega His Excellency samadziwa kuti kunjaku kuli akuluakulu ena nduna zina zinasiya kalekale ngakhale kuyankha mafoni ama MP eniwa, zinasiya kalekale kuyankha ngakhale mafoni ama governor, zinasiya kalekale kuyankha mafoni awa anthu amene avutika kwambiri. Osati kuti afuna wapemphe ayi koma kungwauza kuti bwana kulidza kuti, bwana pakuti pakuchitika zakuti, bwana pakuti tikumva zakuti, tatuma ni munthu, tatuma na intelligence akafufuze zimezi zoti bwanji. Osati tifuna ndalama zawo, osati tifuna tiadyere ayi. Ndimafuna ndikufunseni mogwada ndimozichepesa Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, inu ngakhale munthu osauka osaphunzira akakuimbira ni foni mumayankha. Ndimafuna ndikupempheni bwana mwauze nduna zanu kuna kuti no, mwakumbusa kuti ino si nthawi yoyiwala kumene tachokera. Mtengo ngakhale utaoneka obiriwira mwa mtundu wanji, ngakhale utabereka zipaso zokongola mwa mtundu wanji anthu kumadzombera m'manja, mtengo pali mtengo wina timati mtengo wa minga, ngakhale utabaya anthu, ngakhale utaoneka kuti ndiopsa kwambiri, koma uli ndi midzu, uli ndi misisi imene misisi yokungoti adulidwa. Mtengo nshawo kukongola kosheko kumata pa mtengo uma. Mawanga omaliza ndilichenjeze ziko la Malawi. AMCP Media apanga ka clip kena kache kamena kuyankhula kuti zigawenga zija zimene zamubasa clan mwenye wa Crown Hotel kulilongwe akuti no galimoto yake ndi imene yakhala ikupezeka pa msonkhano wa Democratic Progressive Party last time. Nimafuna ndiyankhula chonchi andi ena kumanena kuti ayi munthu uja wapangidwa kidnap ndi directive yochokera kwa Chisale. Nimafuna ndikuuzeni kunena kuti media ya MCP mwachepanazo kwambiri, ndinu timakanda timabebe kwambiri. Zimene mukuonesa pamene paja wina aliyense wanzeru, wina aliyense organiza wakusekadi kukuonani kumgambwana konse kamniveseza kaya. Nimafuna ndikuuzeni kuti no Chisale munayamba kumuda kale Amalawi timadziwa. DPP zotino inu simungatuluse zabwino mwachita kuuzana kuti muzilemba zokhazo zimene zitakunyasisa chipani cha DPP. Tere mene mwapangira edit galimoto ndikukayinyamula kukaisiya pa nsonkhano. Nimafuna ndikuuzeni kulibe nsonkhano wa Democratic Progressive Party mene galimoto mene jaina imba malonga tabene. Mukayangana ngakhale no viewing yake mbele pakuonekera ngakhale maonekero amalo muona kuti no ndizosiyanira natu, muona kuti no ndizizona kuti mukayangana ngakhale kushare kwa galimoto ndi chidwi amene mumadziwa za technology, muona kuti galimoto ija agoija muona mbele so enda mapangira kuti atakuveka chakwera zovala za mtunduwina, kumveka EPM zovala za mtunduwina, ndikumamula nkulisa zosayankhula zambiri anyamata Amalawi Congress Party Media mumve ichi. DPP si kuchoka, DPP si kutembenuka. Amalawi chimene fetiyangana si mabodza amene munthu akuwabweretsa. Malawi akuyangana kuti fetereza wagula wa 10,000. Malawi akuyangana kuti cement yachoka ku 58,000 kubwera pa 20,000. Malawi chimene akuyangana nchona kuti Malawi January February kupita chisogosti na kolole shakugona ninja la kudya chimanga ndicho chipa. Malawi akuona kuti forex yamba kupezeka chitetezo mchiko ntendere wayamba kukhalamo. Malawi akuona kuti sana alipire fees ana akupita ku school, opanda school fees, opanda school development fund. Nimafuna ndikuuze kunena kuti no ngakhale mutakopa mkapenda kupeka nkhani za mtundu wachi, Malawi satembenuka, Malawi sayangana sombwiyo, pa Malawi wajindikira
ndipo Malawi udziwe ichi kuti china chilichonse chimene angayankhule media ya MCP kaya chimene angayankhule Jesse Kabwira ndi anthu ache ndi bodza. Ife chimene tiyang'ane kuti no tikukhuta why APM pofika June July akufinisisa chimanga chifike pa 20,000 Malawi asazafeso ndi njala. APM pano mafuta alipena paliponse kuyambira ku storage paka pa filling station ngambwi. Lero tikunena pano forex ikupezeka ndipo kwacha yathu yamba kukwera mphamvu. Ani Malawi pano kuti vomereza kuti no zokhapa na Anyamata zikwanje anasowa ani amukito Anyamata amenaja ife zikutipweteka kwambiri. Tinale kalibe ni mabala inu mukudziwa asatashe kunjaku datokupha. Ndimafuna ntero Malawi ali pantendere. Ndimafuna ntero unani Malawi panopo tikunena pano wayambira nsoma business ayamba kuteka chifukwa cha usogoleri wakutwa okonda komanso dziwa kakonzedwe ndi kayendesedwe ka dziko. So pa zinthu zimenezi ife Malawi tiziyang'ana tikudikira CDF makomo mwathu mulowe magesi m'mamidzimu zigayo zikhale pena paliponse ife magesi afika pena paliponse misewu yabwino yatala ikonzedwa masukulu anatu azikhala madeski abwino apamwamba komanso masukulu okongola zinthu zichitika mzipatala zikhala pafupi chitetezo mapolice unit amangidwa mmaconstituency mu zimenezo zimene Malawi tikuyang'ana osati maboza ndi mgwerera uchitsiru umene Jesse Kabwira akuyankhula zotumidwa ndi mabwana awo Malawi sitimva ya. Ndipereka uthenga womaliza. Uthenga umene mukumatumiza onyoza achisale, onyoza APM, onyoza Minister of Homeland and Security, Honorable Mkito, Malawi dziwani kuti awa ndi mapropaganda, awa ndi kulira, awa ndi kusambesesa, awa ndi anthu amene safunira dziko lino zabwino. Zonse zimene akuyankhula ma social media bodza lenileni. Ambuye akudaliseni ndipo mukhale ndi Tuesday lopambana komanso Mulungu akwanirise zofuna zanu. Tiye tipempherere usogoleri wathu. Pamwamba apa pali Professor Arthur Peter Mutharika Maijeni Asa ndi anthu onse. Tiye tigwire nawo ntchito. Ine nditero kunena kuti Mulungu akudaliseni ziko.